Wiele tych pieniędzy, mos. Się w dupie poprzewraca. Cały czas mam za mało. Dziękuję i kłaniam się. Ej, gada gościu Kłaniam po się arabsku, nisko. chodźcie tu, bo mnie wysadzą za moment. Ej, tu weź się cofaj. No weź się cofaj, żeby to takie proste było, ja się boję teraz wyjść z domu. Dobra, Mam cofię po się. ciebie podjechać? Czekaj, ja mam łuka z wybuchające strzały jakby co. To go zgładzę. Musimy trochę dalej na E iść. Bąkol, chodź tutaj do nas. No idę do was. Jesteś daleko. Chciałem apteczki po prostu. Oh. Siema. No. Tam są dymy, tam są Jedziemy, Arabii. czy nie? Nie jedź już, nie, bo on cię porobią. Teraz już... Mówisz? Chodźcie. No, dawaj. Jakbym pojechał tak bardziej lewą. No to, dobra, Mogę to jeszcze. jedź... Aha, tam, no to nie wiem, czy to ma sens. Chyba już poszli se stąd. Słuchajcie, no. To ile wydał w życiu swoim na skrzynki w CS-ie, przyznać się teraz. No Ja mnie nic. już gaz ciulo. Kurde, Bąkol. Musisz po mnie przyjechać. O, Szybko, go. kurde, następny donate! Moja! Znowu 3000 zł już. 1000 Wrócę po zł. ciebie, Mikołaj! Dobra, ja biegnę, no wierzę w ciebie. Dziękuję pięknie, M44G. Jedź po niego. To tutaj? Aha, już? Dobra. Wklej linka do swojego Twitcha, bo nie da się skopiować opisu. Jezus Maria, zaznaczacie i klikacie kopiuj. Dawaj, Niklas. To przerasta wasze możliwości, ludzie, drodzy. Albo se wpiszcie Twitch TV łamane Niklaus, no. Po Tu już jest prostu. koniec gazu? Tak, No. tak, dzięki Kamilek. Spoko. Wydałem darmowe... Ty to zawsze ze mną dojedziesz do celu. No to różnie wydaliście na skrzynki w CS-ie, widzę. Znaczy nie na skrzynki, tylko na klucze, no. Ja nie wydałem... A nie, ja kupowałem kiedyś też. Ale ja wydałem 3 dni, nie 3 dni, dawniej, przed Sylwestrem chyba, wydałem 40 zł na korony do H1. Uje. O, I żeby panie. sobie otworzyć parę skrzynek i mi takie gówno wypadły. I zaś donate! To już jest tak zwany donate pociąg. To jest tak zwany donate train. Teraz muszę przeczytać, jakie są treści tych donate'ów. Ostatniego ty- jest treść O. Czy ty jesteś... Może to się składa w wyraz jakiś? Skończyła się już a noc, jeszcze żaluzje lepiej- się rozjechały, na głowę naciągam koc, jest na mnie za mały. Aha. I ty mnie chyba też kochać przestajesz, a było nam kiedyś takie, jak właściwie nie wiadomo jak, The a w hell? dodatku wczoraj rano omyłkowo wypił mi moje kakao. What the hell? Mhm. To może jest dalsza część będzie tego Czekam na wierszyka. część dalszą. Kurde, Patrz, kupiłem dzisiaj droga. 60 pakietów i tylko 2 legendy. W zeszłym miesiącu to samo, grr. Delayover. Dokładnie, No. donate lawina. To jest dopiero coś. Wysiadasz tutaj? Mów po angielsku, lawajna. Pojadę Wysiadaj, ja pojadę po niego. No. Ej, no ale stary. Nie denerwuj mnie. Tak, nie robimy. Ała. Dobra, jedź. Mikołaju święty. Kamil mi przynieś przejechał nam po nodze i prezenty. teraz mam platfusa. Mikołaju O święty. kurwa! Kamilu! Coś ty zrobił! Sorry. Ale my są w strefie, dobra. Wow. Dobrze, że wziąłem paliwo. Siema Darwin, witam. No Czy ten... to jest ten z grupy filmowej? Aby tyle. Grupy filmowej Darwin, może. Aby tyle. Dobra, tu już te strefy będą małe, więc niepotrzebny nam samochodzik. Ale Kurde, subscription poszła. wreszcie się zdecydował. No to kurde, to teraz każdy Janek musi Żal. śpiewać. Kaszankow. Kaszankow, Kaszankow. Kaszankow. Ej, ale sub już. kurde, jak Mikołaj za miesiąc idzie na Twitcha. Zawrzyj pysk. O co ci chodzi? O co ci chodzi, gościu? Z czym ty masz problem? Tylko mówię. Być tam cicho i patrz swoich subów.
No. No, Dzięki zawsze- Kaszankow, bardzo cię szanuję, gościu. Bardzo cię szanuję. Możesz kupić na 3 miesiące. Nie kupuj na 3, bo to już niepotrzebne jest, ale na miesiąc można bez strachu kupować. Jasne, jeszcze jak? No. A wypłacą ci Niklaus? No nie, no nie wypłacą mi, no zatrzymają no do moje więzienia. pieniądze dla siebie. No wiesz, no zawsze mogę znaleźć... Donate poszedł zaś 1000 złotych! O, 1000 zł. Tak na odchodne. No co to już No, ostatni? już sobie idzie. No, Ej, co to? dupce. Co to ma być? Czy to Ale no znaczy, dziękuję że bardzo. ludzie zabłądzili i do ciebie wysyłają? W sensie, że co, że mieli Jak dla że ciebie- zabłądzili? Nie, nigdzie nie zabłądzili, tak wysyłają co że mają. że Właśnie mieli- są w że tym mieli miejscu, w dom którym wysłać. powinni być. Exactly the place they should be. A ja już dzisiaj dostałem. Ty już dzisiaj nie potrzebujesz, nie? Ja miałem To czemu ty 90, streamujesz w ogóle, stary? 92 zł, ja już dzisiaj nie potrzebuję Ej, puszczać ale reklam. to jest, patrz, 92 zł to jest jakbyś 9 godzin podychu robił, to jest szychta przerobiona. No przecie. No, No. dlatego mówię, nie puszczam reklam, no. To ty byś mógł w sumie streama zakończyć w tamtym momencie. O. Ale właśnie w donate o to chodzi, żeby streamować dalej. A jakiego ty żeś, Kamil, dostał największego jednorazowego donate'a? Ojej, to ja nie pamiętam, ale to były duże kwoty. Nie pamiętasz? A ja swojego Cyfrowe. największego to pamiętam, jakby to było wczoraj. No pamiętam, że Cyfrowe wtedy kwoty migotania komór dostałem. Ja też pamiętam, że to był dla mnie zawał. Jak sobie myślę wiesz, o tym, to mi się ręce pocą automatycznie. Znaczy ja ci nie powiem ile dokładnie, no bo to tego... A dokładnie ja nie ci będzie. powiem A ile. Co do zetów... Albo ci nie powiem. Shadow, czy ty jesteś szczurkiem w innej postaci? Uwaga, cytat. Pajacu, a co jakiś pajac? Bonkor jest niby lepszy od króla Twitcha? What? Król O czym wy Twitcha to jest rozmawiacie? kto? Każdy wie, że królem Twitcha jest Jezus Chrystus, tak jak całej Izak. Polski. A nie Izak? Nie, A, to nie. Izak to Może pewnie mówisz- ten. Izak zawierzył mamonie. Gdzie wy jesteście? Halo? Ja pod płotem akurat stoję. Ile Ja to też. było, Niklaus, żeby ktoś mógł przebić? No ostatni donate 1000 zł. Kto przebije? Ja. No Ej, to dzisiaj było 3000, nie? 4000. 4000 Ale zł. ja bym chciał jakąś okrąglejszą liczbę. No, na przykład 5? 10. No, sobie. Panocki, bo my tak gadu, a zostało nam 19 typów. No. No, wszystko jest dobrze. Ja mam... Ile mam strzał wybuchowych? 4. Nie, 5. To akurat na 5. Bo nie wiem, czy jak ktoś dostanie centralnie strzałą wybuchową, to ginie od razu? Nie wiem. Powinien. Powinien, ale no... Obstawiam, że jak miał kevlara i kask, to może nie umierać od razu. Da ktoś nazwę na Twitchu Niklausa, bo chce go zdonatować, ale on nie ma na Twitchu. Jeszcze nie, na hitboxie. na razie można mnie donatować na hitboxie, a już za 36 dni będzie można mnie donatować na Twitchu. Ale donaty chyba są łączone, nie? Ty nie masz jakiegoś tam tylko przez Twitcha, znaczy przez hitboxa połączonego donata. PayPal chyba No nie masz no, tam to będzie to podpięty. samo co tutaj. No. No. Tylko będę, Więc- tylko sobie zmienię ten... do subów te alerty takie, bo na hitboxie nie No ma tak, tych tak. stream tipowych i żeby mi to zliczało same, takie bym chciał. No, ale czekam na was. Ale gdzie? Gdzie ty jesteś? Gdzie tam przyszedłeś? A co tam jest takiego, że ty tam czekasz? No. Na czemu tam poszliście? A czemu nie? To lepiej chyba tu jak na pustym polu. No dobra. Pole, pole, puste Dzikie pole. pole. Na Ukrainie gdzieś tam. Zaskoczymy. Ej, 16, czyli 13 de facto, czyli po 4 z kawałkiem na łeba. To do zrobienia mi się wydaje. Wybiorę ten kawałek. No dobra. Ale mi się coś ziewać zachciało, nie wiem. To już chyba za dużo przy kąpie siedzę. To, że tak postreamujemy z 2 godziny. Pole, pole, dzikie pole, a na tym polu mak. Siąże chce, siąże chce. A ktoś chce kamizelkę kuloodporną może? Tak, To podejdź do mnie. idę. O, Bonkol jest pierwszy. Ale on nie mówił, że chce. A, no to trzymaj. No, dzięki.
Albo Bonkol ma. No. Tym bazi. A ja sobie zrobię protokoagulant. W sumie rzadko kiedy tego używam, ale może się przyda. Nie zapomnij, że jak trzeba będzie w dzisiejszych użyć. czasach. Maść na ból odbytu. Ej, nadal jesteśmy w strefie. No Wiem, ja i tutaj zostaję. es czekajcie. ist Pozamykać drzwi, fantastisch. proszę. Pozasłaniać okna, deskami zabić. Ej, ale ta gra by była fajna, jak kiedyś był ten tryb zombie, pamiętacie, nie? On się hardcore najpierw nazywał. Jakby wprowadzili takie elementy, że się możesz barykadować i w ogóle taki trochę jak Dying Light taki jakby był, to by było fajne. Szkoda w ogóle bardzo, że te zombie usunęli. Było o wiele ciekawsze. Takie same z siebie. Dupcenie do siebie. Od tego to będzie Tarkov. Escape from Tarnów. No nie otwierać drzwi! No czemu nie? Ej, dobra. A jak nam tu wparzą z I have- trzech drzwi jednocześnie? I have a pen. I have an apple. apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple Pineapple pen. pen. Apple pen. Pineapple pen. Pineapple apple Nie Apple tupaj, pen. Bonkol. Sypie jakaś komoda. To mi kręgosłup skrzypi. No to O. mnie w majtkach szelątało. Ciekawe co. Ej, a jak tu wbiegną, to nie walić ze strzały wybuchowej, nie? Ty lepiej zobacz sobie, jaki sam fajny zamek jest w ogóle O w tym. kurde, no W rzeczywiście. Ojcowie. He, jak się wejdzie w niego, to znika. Pokaz. Tak, z pierwszej osoby, ale... No. Głupi. No i tak. Czy ty wpadniesz do mnie, czy nie? Pyta Sakebini. Jak się trzech facetów spotka, to ja nie wiem. A, bo ty gra... No nie wiem, ja bym zagrał na przykład w Wormsy zamiast H1, bo mnie się słabo robi. Ale to musimy wygrać. No z 9 to wygramy to i zagramy. Grałbyś Niklas w Wormsy? I Zaraz? naturalnie. Mnie No, to a ty- 6 Proszę zostało. Ty byś, bardzo. Kamilku, też grał w Wormsy? No ja nie wiem, ja może bym w Overwatcha Nie pograł. graj w to! Nie, graj, co Nie Ale słuchaj, się na nie mnie słuchaj krzyczysz. tego, ale nie słuchaj Nie tego bądź szatana hajsa. Jacka, Nie być, bo I- Jacek już nie wie, co z życiem Ale ja im robić. obiecałem, że do nich przyjdę. ale... A oni nie pamiętają twoich obietnic. A używałeś Tylko słowo koledzy. obiecuję? Tak. Ej! Jezus Maria, Bonkol, Duchy. powiodłem. Patrz, w ogóle na drzwi nie patrzę. Duchy. Dobra, Ej, zawrzyj. zamykaj. Zawrzyj, bo ciągnie. W sumie jakby ktoś wyszedł z lewej, to ja w Bonkola walę. No. Ale nie ma, A tak, Bonkol nie ma tutaj... Cio. No wiatr wieje. Po lewej nikt nie tupnął? Wydaje mi się, że nie. Bonkol, nie ruszaj się. Dlaczego kampicie, a nie atakujecie? Bo my się jeszcze nie naoglądali dobrze tamtych najlepszych graczy, wiesz? Bo Izak pojechał na urlop z Lechem No. i nie wiem jak grać. Że się... Teach me masta. Mam dziwne wrażenie, że tutaj się strefa nie zamknie, tylko będziemy musieli Jak pójść ktoś na ma jakieś łyse fajne pole. podpowiedzi co O, do grania, jak dobrze myślałem, że... Dobra, chodźcie już Zostajemy. teraz może, bo później Co? będzie... Co, ale gdzie, czemu? No jak? Przecież my nie jesteśmy w strefie. Ale Nie jesteśmy w mieście, Niklaus, dobrze gada. ale jeszcze mamy dużo czasu, to ja nie wiem, My czy jesteśmy już na w tym domkach. momencie? Ja, Niklaus, montujemy. No to ja Ale- sobie apteczkę wezmę na zaś. Wiesz co, problem jest taki, że jak zacznie nas gaz brać, to będzie nas bardzo mocno brał, Chyba ciebie. czyli musimy iść na południowy zachód tak trochę. Czyli Południowy tutaj wyjdź. Tak? S... Dobrze SW. mówię. Nie. No SW, tak, tędy No, i w prawo. Czyli tam. No. No tu po Hasioku, na płotek, po rancie i... Tu już A, jesteśmy no poza dobra. tym. Bo jak oni się ustawią wcześniej w tamtym miejscu, to my have będziemy a musieli do nich pen. przyjść. I have an Tak mi się apple. wydaje, nie? O, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Jakby na to nie Pineapple patrzeć, zostały pen. dwie ekipy, no w No nie najgorszym wiadomo. wypadku. No,
wolałbym, żeby tak nie było. No. A, no w ogóle jest zrzut na EWNW. Na czacie pytałem, czy u Bąkola wszyscy zdrowi. No, O, powiedział no. Kurde, mam takie wrażenie, że zaczną strzelać zaraz tam z tej górki. Ja mam takie wrażenie. panowie, dacie radę. Moi drodzy, jak damy radę i to wygramy, będzie podium, to ja czuję już te subskrypcje i donaty. Te, które były trzymane przez 2 lata. Czemu 2 lata? Bo tak długo nie wygrałem. Po lewej z E leci samochód. Za górkę się schowajcie. A widzę, szykujcie Jedzie się. na nas, jedzie na No, nas. dobra. się. To kałachy jakbyście mieli najlepiej. 3, 2, 1, go. Jeden leży. Jeden wyskoczył jeszcze. Dwóch wyskoczyło. Auto. Mam go! Jeszcze jeden biegnie. Kurwa, nie mam Zmontowany, nabojów! Zmontowany, dobra, już jest. Montowani. Dobra. Ej, to Leczyć było się. dobre. Co jeszcze? Ej, Ja. Ej, Kamil, nie masz bandaża z 1-2? Bo ja mam same No mam. apteczki, nie chcę zużyć, to weź daj mi mam, flaski swoje. Już ci. Bo mnie rzucam. drasło tylko, tak? Tylko, że wiesz, że one się rozstakowują. Mhm, dobra. Dzięki. Dobra, spoko. To już została wszystkie? jedna ekipa, tak, chyba tak, dzięki. No, akcja była całkiem spoko. Dobra, powiem. ja wziąłem wszystkie bandaże z nich już, to chodźcie. Zatrzymał się ten gaz? Mhm. Dobra. I teraz kuźwa skąd? No, czekajcie, Bo z wiecie, gazu że jest chyba 3 na 3. No, jeżeli... No, Nie wiadomo, no może No, tak nie być. wiadomo. Czekajcie, Dobra. my tu jesteśmy zaraz na dupie, Chcecie? mamy gaz. Ja Więc wam- oni nie przyjdą dobra, z gazu. rzucam Kamil, apteczki, ile masz jak nie macie. apteczek? Ja wam Yy, zrzucam mam 2 apteczki 3. u mnie pod O, ziemią. Mogę to masz wyrzucić dużo. jedną. Nie, ja mam dużo też. Aha, A, to okej. ja też, dobra. Panowie, No, tutaj To mamy, jest tutaj ten mamy moment. dobry moment. Ej, Bo to jest Action. taka To jest górka. jak wygramy, to Bąkol. są kurde, no. Nie chcesz tutaj do nas iść? Bo mamy dobry wygląd tutaj, jeżeli się oczywiście... No, z nie- gazu, mamo. z czegoś gazu już zdrepie. chyba nie wyjdą, nie? No z gazu już chyba na dupę nie wyjdą. A myśmy Wyciągnęliście ich z tych 3 worów zabili. wszystko. Czekaj, 2 żeśmy Tu zabili. jest jeszcze jeden No wór. to z tego nie było brany. Ale tu nie ma nic, tu jest shot. O, Kevlar jest, a to ja wybiorę, bo nie mam... No to bierz. I do shota, ale to chyba raczej nie potrzebujecie. Macie Kevlary? Ja Tak. robię Kevlar. Taki rozbity, ale mam jeszcze, no. A nie, ja mam Kevlar. To taki jest chyba lepszy nawet jak taki nowy, a ten samorobiony. Tak, tak. Bo ja nie wiem, czy teraz będziemy w strefie. No nie wiem. Trudno określić. No to wciągamy apteczkę i lecimy, no. Pamiętaj o łuku, tak, ja pamiętam o łuku. Łuk mam na podorędziu jakby co, 5 strzał. Niklaus, No, 10 sekund. co, bierzemy już apteczki? Wstrzymuj oddech. Jeszcze nie. Nie, bo nie wytrzymia. Nie, Dobra, czekaj raz, my weźcie przyszliśmy AR-ki, stamtąd. AR-ki wszyscy. Czemu arki? Nie, ja nie biorę arki, ja nie umiem z tego strzelać. Oni są, ja wam powiem, gdzie oni są na 100%. Tamte drzewa po prawej, dobra. Wciągajcie apteczkę. Prawej, po lewej chyba. No dobra. No to pozdro, panowie. Lecimy. Ale gdzie lecimy? Bąkol za tobą? Nie wiem, Po czekamy, lewej, ja bym- czekamy. Bo za nami się gaz ten nie rusza Ja już za bardzo. apteczkę wziąłem. Więc my jesteśmy w takim razie w miarę dobrze chyba. No to patrzcie, A rusza patrzcie. się, O nie, rusza. idzie. Pomalutku, ale idzie. Ja bym tak za drzewami proponował No, podchodzić. no. Idzie gaz. Czy w dupi nas? Ej, w sumie jest chyba ino jedno miejsce, gdzie oni mogą być z przodu, No. tam gdzie są te drzewa, nie? No. No tam będzie ciężkie Jest podejście. gość, A, jest faktycznie. WSW za drzewem. no wyskakuje, Mm. znaczy wygląda zza drzewa. Kuźwa, ale Strzelamy? będzie, ale no nie, no, Nie wiem ilu ich tam jest, widzę tylko jednego. Drugi jest za prawym drzewem, no to dwóch, już jest na dwóch. pewno. I na pewno jest Ja trzeci ładuję z nimi granat. gdzieś.
Kurde, ale to będzie masakra, nie I wiem. za lewym drzewem jest, tak, 3 jest. Może lepiej by było poczekać, aż gaz będzie szedł i w gazie na nich lecieć, bo oni też będą się musieli ruszyć. Tak, po lewej jest za drzewem, po prawej za drzewem. Mógłbym z łuku wydupić tam... Czekajcie. Czekajcie, Wychylają tutaj wszyscy. jestem. Test, uwaga. Puf. Ty, chyba ich walnęło. Nie wiem, nie jestem pewien, ale Czekaj, może. wala. Kurde, za blisko. Ja nie mam aż tyle amunicji, żeby ich okładać. Walło... Jeden jest obity mocno, 3 razy trafiłem. Walło... Strzelają do mnie. Jej! Strzelają do mnie. Strzelają do ciebie też, Niklaus. No, wiem. Ostatnia strzała. Wiem, zostawię lepiej. O, trafiłem jednego, chyba z kask mu spadł. Dobra, walę w te drzewo z prawej. Ciul. No i tyle. Dostałem. Dobra, Niklaus, chowajcie Jest, się. dwa razy gościu dostał ten z prawej. Nie mam akacza. Oni się leczą, no. Ej, ale widzicie trzeciego gdzieś? Jeden do znowu 2 razy dostał. Ja pierdzielę. Zabiłem! Ja! Jest! Nice. I dwóch jest. Jeden za lewym drzewem. Jeden za lewym, no. biegnie. Przechodzi za kamień po lewej. Dostał! Mam go! Mam go i teraz Jest, dobra. ostatni został tutaj. Ja biegnę do niego. Dobra, to musimy go szarżować jakoś tak w miarę. Ej, nie, apteczki, bo szkoda ten. To Po lewym- apteczki, za lewym drzewem, za apteczki lewym i drzewem. biegnąć. Za lewym drzewem. Za lewym. Dobra, mam go! Dostał! Jest! Dobrze, kurde. To jest kurde Yeah! zwycięstwo. Oh yeah, panowie. Ach, w końcu. Ale To się, jest ale tak się zwany- spociły ręce. Victory. Oje! GG. I to 5 GG. killów. Nie wiem, czy to było słychać w grze. No, Oh yeah. jeden z lepszych meczów, kurde. W No. końcu się wygrało. 300 bit Ach. poszło, nie wierzę, Juliusz Słowacki Za mi wysłał. wygraną. Moi drodzy, teraz donaty lecą za zwycięstwa. Dziękuję bardzo serdecznie, Juliuszu. No co to nic nie... Wypraszam sobie, zabiłem jednego, dwóch. No dobre było, no dobre. Ty w ziemię strzelasz. No brałem poprawkę, jak waliło w ziemię, to podwyższałem. Jeszcze jak najbardziej. Bo tak tylko lekko wystawała mu głowa właśnie z nad takiego, kurde, nasypu. Bedoszoty. Ojej, zginąłem. Ty, zginąłeś? Czemu zginąłeś? Ojej. Co ci się stanęło? A, no dobra.